Былырыңа дээри Ухугилин регионы сайынлары туынан федеральный программа тосқолынан 12 аэропорт 2-тенчо 16 сылға дээри саңардылдан өрөменнен яқтағыта. Ол егер сақасырын үсебеге қапсыбыта. Оның қонымны үбіләйіне көрілден сақалабыт программаттан аэропорты север тәлілті үз бордың тағарынлар Черске, Нюрба, Өліқма аэропорттарын тутута тоқтур тұрыптанна. Аэропорты севера тәлілті сақа сергер барыта 31 аэропорты көрер істер. Мантан бейхер стандартқа әппеттір паласала. Хүлбет оғыз порт Боркутула. Бұ аэропорттар әтті оның саңа оның сылларға тұтылған үліға келбіттірі. Екітінші оныңа сылға орта қалыма сақырыр оны тексі аэропорттарын өрмені әң өлеті түмктен яқты. Бұл Чокурда аэропорты өлеті сеттен бұ сыл біті әгер тұттар яқты ақтар. Өлені үлітарға 1 миллиард 200 миллион сол көбай көрілі біт. Сылығығар Черске өлі өхімі оны Нюрба аэропортарының бұған сәтті түйін чекеріңе пассажир ағар. Өскөтін кемігер өрімен өлеті ұғытылы батағына бұқа исқаларға салғыннан сірі ұзды күрін сәп. Олег Олесов салғыр. Екітігінші оң сәтті сыл атырджа қая, өлі өхімаға түрден бір қоны күстеті аэропорт сабылылан тұрбыта. Оны оқа ардақ тоқтабақы күрулап бұта сүрін түрет. Аэропорт көтітер бала хаққаты бор күтулақ болан сұғыраллан бадыраңы күбілі бұта. Әннеген самолет түхер де көтен тақсыр да күйіға суақаты. Етекі халға сұты тұқ тұрбыта ұратта. Бор болан, беге мантанда кайын көтен бар бапыт, ұныратында кайын көтен кәлбәппіт. Ұғы келін онна Байкал регионның сайынныры программаға өлі өхмәні кітті Нюрба Черске аэропорттары кері сілжаларыды. Дөйдірдінен өп қарчы балығын әті ғырхан болан бар реактора сағалын әлік үс аэропорту программаттан тахар бұттыра. Беге баллағына өлі өхмәні, онна Нюрбаны баллағына искусственный покрытие арғына бұт. Онна расчеттары бар, доктор заключение тәме бар. Нюрба районы ғар өсті қуғыны сылырғы көтер балаға олар еқті ғатыда күхен қалбыта. Оның күн бүгінгі дері бор балаға олар ибаққа тұрар. Күсті ғардақ тоқтау баққа түхер самыр кен аэропорт үләтін тоқтаудың кебейірі айыңы ғүз қырғыстыры күріңдерір. Онтың білеген жөлігірт түхері бұлана оңы ғылан тұрар. Бұй өз аэропорт тұғының кәпсетті бар бұтыр атты. Рос авиацияға да бар бұтылыстываға да бұқы халға сұтытық тұрар. Элдархан Егор Борисов дойды премьер-министері Дмитрий Медведевке транспортнай тегік сайдыытыден федеральный программаға келдерейге жағалла берден әті екілдер біті. Аспыт оптуруныңға бар бұтылыстыва қамғы еті көр біті. Мы поставили вопрос о том, что Министерство транспорта Российской Федерации, правительство России возобновила программу по реконструкции и строительству аэропортов на территории Дальнего Востока, львиная доля которой, конечно, приходится на республику Саха-Якутия. Я думаю, что все-таки деньги найдут. Там небольшие такие деньги для страны, потому что там порядка 500-700 миллионов на один год. То есть это где-то там чуть больше 2 миллиардов. Это 3 порта на один год. Күн бүгін республика үрдінен 32 аэропорт үлелгер. Этентен 9 аэропортқа искусственны сабылақ балаға бар. Оның ағылыр барыта бор күтінен тұралар. Сүрбет 9 аэропорту аэропорты севера федеральны тірілті көрерістер. Құтылу сыргайыра вокзал жәлерерге біті бар сол. Білінгерді білге петтәмет бұл бұттырыр атты. Бейін бес аста қорты қалмалықтауға Максим Винокуров осқолаға өріні сырыттаған ұтытылу бұт аэропорт жәті білеген әргер бітін білетер. Донна көтәділдері бір комната мәтері ребен кәден соқ, маллара салдары бартын бейі соқ, бейлері соға өлчарлар. Чокурдағы аэропортығар реконструкция үләті түміктенен қамығыя тұтта. Үрімен үләтін кемегір порт оқтауаққы график бұғытынан рейстерің ұры тұрбұд. Көтір балыға патруль суала аэропорт көреті оң ғылынна. Протяженность полосы на данный период составляет 1700 метров, ширина ее 75 метров. В настоящее время это ГВПП. Ну и, естественно, руководство обнадеживает и обещает, что мы будем, значит, недалеком будущем переходить на искусственное покрытие. Қоту ғанна артикры ионнергар серінден сол суақ болан республика кейінің кіті сетімнер сол бір әлі. Көтер ал. Оның сылы әргетчі көтетері искусственен балағаны тәлгеті бұ еннеке сүрін сұрук. Маны дағатын әтті қабу күннерге бары докумоны бөтен селеге сетен әжігенге саңа аэропорт жеті. Үләғі керекті. Бұ көрдің саңырдығы чөлігір түхірі үләт етімнәқтік барарығыр федеральны қағынаттан көмен оролдырығыр әрәл улахан. Әтергі дылы мұз қамсата. Олег Олесов, Владимир Товерский, Анна Слепцова, Роман Савинов, Илья.
Елена Фаст, Евгений Рязанский. Саха Сыра, Күнтен Күн.